Ie, geiriau T. Llew Jones, y Fedwen, ac yn agor y cystadlu Ysgol y Ddwylan o Gastell Newydd Emlyn. Braf gwyn, a mawrth yn troi'n ebryll a rwy'n ar y bryn. Ni welai sy'n goeden, ni welai rwy'n siŵr. Mor fyw ac mor effro, mor hardd yn blaguro, a Fedwen fach honno yn ymyl y dŵr. Yr ail grŵp i flaguro ar y llwyfan plant ysgol Bro TV dan y fforddiant Heledd Thomas. Ni welai sy'n goeden, ni welaf rwy'n siŵr. Mor llawn o lawenydd, a'i gwirddau mor newydd, a'r Fedwen a flonydd yn ymyl y dŵr. A'r nesa i foli'r Fedwen Ysgol Gynradd Aberaeron a'r parti wedi ffurfio'n arbennig ar gyfer y gystadleuaeth eleni. A'r nos yn barigo, a'r dydd yn berhau. Ni welai sy'n goeden, ni welaf rwy'n siŵr. Mor dawel a lliwgar, a'i hywysg mor llachar. A'r Fedwen fach hawddgar yn ymyl y dŵr. Ac yn cloi'r gystadleuaeth yn lliwgar a llawn llawenydd adran Llambed. Heiam ro cerdyn, a'r meisydd yn llwm, a rhewyd yn rhio drwy'r coed yn y cwm. Ni welai sy'n goeden, ni welaf yn siŵr, chwilio drwy'r hollfyd, mor noeth ac mor hynllyd, a'r Fedwen ddi-fywyd yn ymyl y dŵr. Dyna'r grwpiau llefaru cynradd a dyma'r canlyniad. Elen Morgan yn beirniadu Elen, un o actorion rownd a rownd, yr actores Llio. Mae'n eisteddfodwraig hefyd yn gosod adran Llambed yn drydydd. Yn ail ysgol y Ddwylan Castell Newydd Emlyn a llongyfarchiadau mawr ysgol Bro TV. A dyna lle ydyn ni heddiw mae'n mwynhau yr wyl gerdant. Pobl Llandysul felly ar y brig. Ac wrth i bofa dwi'n siŵr dewch i ni fynd draw i'r cefnan at Tristan. Y criw lleol arbenidigwn wrth ennill y parti llefaru oedran cynradd Ysgol Bro TV, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Y tro cyntaf i chi gystadlu erioed fel Ysgol Bro TV, yr ysgol yma? Ni wedi cystadlu yn yr Eisteddfod. Ie. Ni wedi cystadlu yn yr Urdd o blaen. Do. Dathon ni'n ail yn yr ensemble a trydydd yn y parti Daylight. Achos mae hon yn ysgol newydd sbon, yn dydi? Ydy. A dych chi yn eich... Pa flwyddyn ydych chi? Ail flwyddyn. Ail flwyddyn yma. Pa flwyddyn ysgol ydych chi? Fi'n blwyddyn 6. Blwyddyn 6. Fi'n blwyddyn 6. Sut deimlad ydy rhannu yr ysgol ta? Achos mae'r oedran mynd fyny at 6 dosbarth yn dydi? A mae yna hogia mawr tal fel hyn yn y coridor oes Gwyndaf amser cinio ag ati. Sut deimlad ydy hwnna? Mae'n gallu bod yn teimlad eitha ofnus rhoi weithiau. O, maen nhw'n iawn yndi? Maen nhw'n edrych ar y chôl chi. Ni pan byddwn ni'n mynd lan i blwyddyn 7 wedyn. Dyna'r peth ynddo. Wel, diolch o galon a llongyfarchiadau mawr a criw lleol yn mynd â hi. Da iawn chi. Diolch.